salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salaman ya'dilu salamahum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadri wa bilal azim. Allahumma ij'alna khairan mimma yadunnun wa la tu'akhidna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita sekalian berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmatnya, karunia-Nya yang Allah berikan kepada kita semua. Pada malam ini kita dapat berkumpul di taman surganya Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan kita semua mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dihapus segala kejelekan kita, Dia maafkan segala kesalahan kita, diampuni segala dosa-dosa kita semua, dan mudah-mudahan digabul segala hajat kita yang baik, amin ya rabbal alamin. Kitab Nasihat Diniyah menjelaskan tentang yaitu penyakit hati, diantaranya adalah riya. Sebagaimana pelajaran yang lalu telah kita bahas, makna riya itu adalah mencari talabul manzilah, mencari kedudukan dan penghargaan di sisi manusia dengan pekerjaan akhirat. Mencari penghargaan, penghormatan ya di sisi manusia dengan pekerjaan akhirat. Contoh, kalladzi yusalli wa yasum, seperti orang melaksanakan sembahyang. Sembahyang ini pekerjaan akhirat ya, amal akhirat. Puasa amal akhirat, sedekah amal akhirat, ibadah haji amal akhirat, jihad fisabilillah amal akhirat, dan membaca Quran amal akhirat. Atau seperti kita sedang belajar, ini amal akhirat, mengajar amal akhirat, yang mana tujuannya daripada amal akhirat tersebut liyu'adzimahun nas, agar dihargai oleh manusia lain. Garah dihargaan ku batur, garah dimuliakan ku batur, atau au yu'tuhu min amwalihim, atau karena agar supaya diberi oleh orang lain. Fadzalika huwal mura'i, itu adalah orang yang riya. Lamun tujuanna hayang dihargaan ku batur ku amal solehna, maka eta jelema teh jelema anu riya. Umay jelema riya parantos diancam ku Allah, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Andai kata ada orang ahli saum, saumnya luar biasa, saum tiap hari, bukanya 9 suap ya, bukanya 9 suap. Urang mah cara dihitung uang teh hanya Gus, cara dihitung lamun geus terap kakarakeun. Andai kata ada orang rajin saumnya rajin, tahajudnya kalau bangun dia itu tidur jam 10, bangun jam 1, dari jam 1 gak tidur lagi, terus sholat sunnah, sholat sunnah, rajin ya, rajin. Andai kata ada orang seperti itu, siangnya puasa, malamnya tahajud, Qurannya luar biasa, rajin baca Qurannya, sedekahnya tiap ketemu orang ngasih, tiap pagi jelema merek, pagi juga saya tak merek, pokoknya gawena bukan merek. Andai kata kemudian ada orang ibadah hajinya tiap tahun, umrahnya tiap minggu, kadang ke sapoe di imah ini deui, kadang sapoe di imah mesti deui. Andai kata ada orang yang jihad fisabilillah, jihadnya luar biasa, kadang balik ke imah pentingnya jihad deui ya. Andai kata
Atau ada orang baca Qurannya rajin, tiap waktu 1 juz, pada subuh 1 juz, pada zuhur 1 juz, berarti sehari 5 juz. Andai kata, tapi tujuannya bukan karena Allah. Tujuannya bukan karena Allah, ya. Tujuannya sugane disebut kubatur teh jelema bager. Sugane aya nu muji batur teh. Sugane dipikanya aku batur. Sugane aya nu mere batur teh. Nah, ini bahaya. Karena niatnya gak baik, bahaya. Ketaatan tersebut inqalabat maksiatan. Berubah itu taat menjadi maksiat. Siga we keur taat ke Allah, hakikatnya padahal sedang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala karena jeleknya dia. Maka Allah katakan fawailul lil musallin, neraka wel bagi orang-orang yang salat, alladzina hum an salatihim sahun, yang mana mereka itu salatnya itu lupa. Artinya salah satunya tafsirnya dia melakukan salat di luar waktu salat dengan sengaja dan tidak bertaubat. Alladzina hum yuraun. Untuk siapa? Rakawel ini untuk siapa? Kecelakaan itu untuk siapa? Di antara kecelakaan itu untuk orang-orang yang sholat di luar waktunya dan orang-orang yang ibadahnya ria, ngajinya ria, ngajarnya ria, dakwahnya ria, sedekahnya ria. Di akhiratnya cilaka. Eta nu getol ibadah, tapi ria cilaka. Komo nu kadul geus makadul ya deui. Oh aing mah goblok bisa. Geus makadul ria salat sunatna kadul, puasa kadul, sedekah kadul. Kadul kabeh. Bener geus kadul teh ria eta teh cilaka. Terus jadi kita ini wajib harus kita obati hati kita ya. Jadi harus karena Allah. Bagaimana caranya mengobati diri? Ya, ada caranya. Ya. Alladzina hum yuraun. Ya. Yang mana neraka wel itu disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka yang melaksanakan ibadahnya bukan karena Allah. Bukan karena Allah. Apa penyebab orang riya? Penyebab orang riya itu kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu ada 3. Yang pertama, merasa nikmat atas pujian orang lain. Lamun dipuji ku batur teh geuna atoh karena pujian batur. Di mana urang atoh dipuji ku batur timbul dirinya penyakit riya. Yang pertama, penyebab timbulnya penyakit riya itu karena senang dipuji oleh orang lain. Resep dipuji ku batur, hayang dipuji ku batur, atoh dipuji ku batur. Eta di mana urang atoh karena pujian di batur, eta bakal nimbulkeun penyakit riya. Yang pertama. Yang kedua, takut atas cacian orang lain. Nyeri ya lamun dipoyok ku batur, nyeri hati lamun digogoreng ku batur. Kalau kita merasa sakit hati ketika mendapatkan cacian dari orang lain, maka akan timbul penyakit riya. Wal firar min alamid dzambi, kabur dari sakitnya cacian orang lain. Yang ketiga, penyebab datangnya penyakit riya, timbulnya penyakit riya, wa tamu fi ma fi aidin nas, mengharap-harap pemberian orang lain. Mengharap-harap apa? Pemberian dari orang, ngarep-ngarep pamere ti batur. Tilu rupa ieu nu jadi sabab timbulna penyakit riya. Kartos ibu-ibu kartos hiji naon? Resep dipuji ku batur. Atoh meunang pujian ti batur. Kadua naon?
Jadi hati dalika di pojok batur. Dalika ketika mendapatkan cacian dari orang. Ketiga, mengharap-harap pemberian dari orang, itu sumber timbulnya penyakit ria. Bagaimana cara mengobatinya? Nah, di sini Imam Al-Haddad menjelaskan tadi sudah. Jadi kalau Imam Al-Haddad itu secara gurat-gurat besarnya saja, ya, masya Allah. Kalau ingin lebih jelas lagi, harus membuka kitab Ihya Ulumuddin yang membahas bab riya. Waduh, itu tuntas semua, ya. Karena Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu sebetulnya kalau di kitab Nashidiniyah ini singkat padat, sangat singkat dan sangat padat. Dikatakan oleh sebagian ulama, kitab Nashidiniyah ini Lubbul Ihya. Lubbul Ihya, artinya lub itu saripatinya kitab Ihya, ya, saripatinya kitab Ihya. Ini kitab Nashidiniyah disingkat oleh Imam Al-Haddad. Kalau pembahasan panjangnya ya dijelaskan oleh Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Imam Ghazali membahas di dalam masalah bab riya. Imam Ghazali yang pertama membahas apa itu riya, kemudian tercelanya riya, hakikat riya, apa yang suka dipakai riya, tingkatan riya. Riya ada yang tersembunyi dan ada yang jelas. Menjelaskan yang menghancurkan amal dari riya, kemudian menjelaskan obatnya riya. Ya, ini biar tahu kita apa obatnya riya. Masya Allah. Kalau kita ngaji ini, masya Allah, semakin jelas. Ya, tidak baiknya kita ini semakin nyata. Teu bageurna urang teh kapanggih pisan ku ngaji mah. Sugan teh geus soleh. Padahal riya. Ai jelema riya di akhiratna neraka tempatna. Di akhiratna neraka lamun teu tobat. Bagaimana obatnya? Obatnya itu yang pertama adalah secara ilmiah. Obatnya secara ilmiah. Bagaimana cara mengatasi supaya kita tidak senang, ya, hati kita atas pujian manusia. Kumaha carana urang teu atoh dipuji ke batur teu. Kadang-kadang kan kita disebutkan bager ku batur jajo naik irung teh. Tadi yang pakai jadi mancung, beda disebut ku batur bager, kasep. Teu batur ka urang nyebutkeun kasep teu geunteng atuh, ya, gitu. Tong waka atoh disebut ku batur soleh, disebut ku batur bager. Tong waka atoh. Oh, saya tambah soleh. Tong waka atoh. Ya. Nah, jadi yang bagaimana cara mengatasi, ya, cinta atau merasa nikmat atas pujian manusia. Bagaimana cara mengatasinya? Ada caranya. Kemudian bagaimana cara mengatasi supaya kita tidak lari dari sakitnya cacian manusia, dihina, digoreng, ya, terjadi hati. Gimana caranya? Nah, itu ada caranya. Tong babarian, baper, bawa taulah, dipoyok, digoreng, mana tewe, non istilah data bertahan. Teka pangaruhan kupa boyok, teka pangaruhan kupu jian, kudu gitu dah jadi lemah teh, karena bener begitu mah. Ayo dipuji, wah ketor, ayo udah boyok, wah itu mah do gitu mah moali lah ibadahna ya. Itu ciri ibadahna can karena Allah, masih kena sieun dipoyok ku jelema. Jadi orang ibadah teh tong karena sieun dipoyok ku jelema. Jeung
jeung ibadah teh ulah kada hayang dipuji ku jelema, rek muji rek moyok kumaha dinya teu urusan kuring mah. Nu penting urusan kuring mah ibadah ka Gusti Allah. Dek disebut kopet, dek disebut bager kumaha dinya. Nu penting kuring mah ngalaksanakeun tugas ibadah ka Gusti Allah. Karnas. Nah, kemudian yang ketiga, penyebab dari ria itu adalah at-tama' fi aidin nas. Mengharap-harap akan sesuatu yang ada pada tangan manusia. Artinya mengharap-harap pemberian dari manusia. Bagaimana caranya hati ini putus daripada pengharapan dari manusia? Teu aya ngarep-ngarep pameran di jelema kumaha ieu? Sabab ieu kudu diubaran. Penyakit teh. Itu penyakit hati. Di antara penyakit hati itu mengharap-harap pemberian dari manusia. Ya, mengharap-harap pujian itu penyakit juga. Takut disalahkan, takut dikritik itu penyakit juga. Karena Masya Allah, cara ilmiahnya bagaimana, kemudian cara mengobati secara amaliyah, prakteknya bagaimana. Praktek cara mengobati penyakit ria. Jadi kita harus mengetahuinya harus, dan mengamalkannya pun harus, wajib fardu ain. Kalau kita tidak tahu, bisa jadi di masa hidup kita amal kita ini penuh dengan ria. Rarasaan teh teu ria, ngajina, ngawurungna, dakwahna, sedekahna, puasana, rarasaan teu ria, padahal keur aya dina gudang ria. Gara-gara naon teu ngaji. Cacang ngaji wae ria keneh. Cacang ngaji wae komo tara. Geus nyaho di hareupeun teh aya naon? Aya lomba nganggar we ditincak keneh. Kudu dari lengkahan teh. Understand? Di sini pentingnya ini. Kita penting mengkaji kitab Tazkiyatun Nafsi, pembersihan hati. Ya, apakah tambah bersih hati kita atau tambah kotor hati kita? Jadi harus kita perhatikan. Kenapa? Karena bertaliannya dengan bagaimana nanti di akhirat kita. Apa yang akan kita dapatkan pahala kalau kita mengamalkannya bukan karena Allah. Allah katakan alladzina hum yuraun. Keur mah salat teh kamudangan wae tuluy ria euy. Geus eueuhan pisan. Keur mah salat teh teu husuk, tuluy lain karena Allah deui. Geus eueuhan pisan. Masya Allah ya, luar biasa ya. Ini pembahasan ini bukan orang lain, kita kontrol diri kita ya, kontrol diri kita. Apakah kita ini sudah sembuh hati kita di penyakit ria atau masih penuh penyakit ria dalam hati kita? Orang atau mana kajelma anu moyok ka urang jeung kajelma anu muji ka urang, atau mana? Tah eta penyakit ria. Timbul penyakit ria. Resep dipuji ku jelema, sieun dipoyok ku jelema. Nyeri hati lamun digogoreng ku jelema. Tah nu kitu babari kasupan ria. Kudu ka Allah we. Ya, jelema rek goreng na kumaha, nu penting urang tong goreng ka jelema. Urang mah kudu alus saja jelema mah. Hubungan di pada manusia ke dasar saya, hubungan dengan manusia dengan makhluk Allah kita harus baik. Juga harus baik hubungan dengan Allah. Hablum minallah wa hablum minannas. Aduh, ini pembahasan dalam nih ya. Wa amma dawal amali fa huwa ayu awida nafsu ikhfa ibadat. Jadi ibadah ini ada ibadah yang memang bisa kita menyembunyikannya, dan ada ibadah yang tidak bisa sembunyi. Seperti sholat berjamaah, bisa sholat berjamaah sorangan. Ini berjamaah sorangan tuh. Terus ngaji sorangan bisa ada, ngawuruk sorangan bisa ada. Tapi bisa ngawuruk kudu aya nu di urukna. Sholat berjamaah kudu aya anu makmumna. Ibaratnya haji teu bisa sorangan, jihad teu bisa sorangan. Tapi ketika kita sholat sunat bisa sendiri. Yang pertama, secara prakteknya di dalam mengobati penyakit ria ini adalah harus membiasakan
menyembunyikan ibadah. Jadi tong sok dibeja-bejakeun kehadiran urang ka batur, tong sok diear-earkeun, tong sok diumum-umumkeun kehadiran urang ka batur. Abdi tadi wangi boga jawiji aing bah karek-karek cager sia teh kering deui wae. Abdi tadi wangi sajus bebeja deui aing wah. Tanaonan dibebejakeun ka batur jempling. Tapi kabar teh apalan urang teh unggal penting hatam Quran, unggal teh urang teh unggal penting 100 sokat, urang teh unggal poe sedekah, batur baca apalan. Tah kudu kitu cenah hayang cager mati laria. Ka atas tong sok bejakeun. Komo ayeuna mah status jeung status. Terusna alhamdulillah tadi wengi tahajud teu ka kantor. Aing bah ria deui lain batur urang ngan urang tong goreng sakaas eta euy nyeun status liat entong ka batur mah tong goreng ngan eta teh bibit-bibit ria nu kitu teh kuduna geus tong maka di beja-beja ka batur nu uninga ngan Allahum unggul cukup. Anu ibadah yang bisa disumputkeun ya contoh seperti sholat sunat, seperti soda kok bisa, soda kok nyumput bisa, tapi kan udah dimeret apa kan merek soda set nyumput nomor rekening gitu kirim unggah poin 1 juta, tapi itu bebeja Ustaz, tapi nembe ngantun tuh kudu bebeja deui lamun bebeja deui tah datang penyakit dia karena sumputkeun tapi ka batur teh apal urang teh ti urang teh sedekah teh. Jadi anu ngirim 1 miliar tisahanya alhamdulillah ta'ala gitu umpamanya seperti itu lebih terjaga, lebih aman daripada kedatangan penyakit. Iya karena makanya sapa poe teh pagawean urang ya pagawean sadidina dan urang keur nilai batur teh ria atau teu bisa nu apa kana diri urang dia teh nya urang. Lamun urang atoh dipuji ku batur sieun dipoyok ku batur ieu bibit-bibit yang geus aya timbul dari teh nalika jelema resep menang pujian di batur, nalika jelema sieun menang pamoyok di batur jeung nalika ngarep-ngarep kana pamere di batur. Kados fawailul musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Alladzina yakni orang-orang hum yang bahwa mereka yura'una riya mereka di dalam amal solehnya. Karena sadana Masya Allah wa ighlaqil abwab dunha kama tughlaqul abwab dunal fawahish hatta yaqna qalbuhu bi ilmillah wa tila'il ibadati. Allahu akbar. Jadi betul-betul kalau kita ingin bisa ikhlas ya terutama dalam ibadah yang bisa sembunyi, tapi kan lamun urang salat ya tutupan kabeh hordeng tutupan, tapi ka batur teh apalun urang keur salat sacara urang nutupan kadang kagorengan urang, tapi ka batur teh ulah aya nu apalun karena kagorengan urang sedih atau wirang teh lamun kagorengan urang ka jahar ku batur wirang era kitu deui urang si era pernah kehadiran ka jahar ku batur teh aduh ka jahar ku batur bisa asukan penyakit itu cara prakteknya seperti itu. Kalau memang amal soleh tersebut bisa disembunyikan ya maka sembunyikan. Adapun amal soleh yang tidak sembunyi tetap kita lakukan, tapi tetap kita memohon kepada Allah agar diselamatkan dari penyakit ya mudah-mudahan semua diberikan kesehatan oleh Allah zahiran wa batinan, dibersihkan hatinya oleh Allah dari penyakit-penyakit yang akan merusak pahala terutama dari penyakit riya. Mudah-mudahan semuanya diberikan keikhlasan di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan amal saleh, dan mudah-mudahan ini majlis jadi majlis yang berkah, yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Keluarganya sahibul bait dijadikan keluarga yang barokah, rumah tangga yang barokah, turunan-turunan yang barokah, rezeki dijadikan rezeki yang barokah, hajat-hajatnya yang baik dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan rezeki husnul khatimah.
rezeki husnul khatimah, rezeki husnul khatimah, panjangkan usia kita, diberikan kesehatan zahiran wa batinan, bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim